syniadau a'r gweithgareddau sydd yna. Dwi'n meddwl bod nhw'n hynod o ddefnyddiol yn yr ysgol. Sgiliau rhyfedd a sgiliau meddwl yn rhywbeth mawr. Dyn ni eisiau gwella arno fo ydy cael y plant i feddwl, datblygu sgiliau meddwl, a bod nhw'n gorfod meddwl am syniadau gwahanol o ddatrys problemau. A maen nhw'n adnod defnyddiol sy'n ni'n gallu rhoi i falle athro neu athrawes gyflenwi fel adnod defnyddiol iddyn nhw'n wneud. Cardiau'n hwyl. Dwi'n hoffi siarad gyda. Oedd yr cerbyd mawr yn mynd yn bell ac oedd yr cerbyd canolig y trola wedi mynd yn eitha bell a bron wedi bof. Dwi wedi mwynhau o'r cardiau. Mae nhw'n adnod gwych, ynde. Mae yna lot o wybodaeth ar y taflenni a mae rhywun yn gallu ehangu ar y pwnc a llyth ymestyn am 2 neu 3 sesiwn os ydych chi eisiau, ynde. Mae nhw'n gofod siarad, cyfathrebu, cyfri, mathemateg di lot ono fo, ac da ni'n gwneud rhyw bethau fel grwpiau ffocws a mae rhain weithiau'n adnod i atgyfnerthu y gwaith ydyn ni wedi bod yn gwneud yn y grwpiau ffocws. Dwi wedi bod yn amcangyfri a cyfri faint o bysgodau da. Oedden ni'n defnyddio blociau, pneumicons, pen, post-its, cwnteri. Mae gymaint o wahanol themau sy'n cyd-fynd efo pethau da ni'n gwneud ar draws y flwyddyn, lle mi fyddwn ni'n sicr yn defnyddio nhw.